network. For the last 2 years, there is a lot of great improvement. In my ward, chipara to about 10. Movement in ero. Chirichitigarete tigatokore. Wacha tufanye kazi. Naende siasa yeye aba kuoga mono bali isiko. Bono ntuno otole ime your excellency. Ntuto colleagues, bona intu kitokuogera. Mondo yo manambo letinga nginda chieta kororo mondo nde. Oh no, your excellency. Njeti kwenda kororo mondo tali office. Nkinkumusaba. Ngakibono ndagende umuntu le isiko nkinkumusaba bo. Nje ngogenda office yao asengo sabegenda. E president ya Kenya bono iganda angeli ngogenda. Ekyara ngo matebi ngegenda. Lakini yo tali president, otali governor, nkinkwenda kumusaba abantu bami. Mogwanja tokolega asi no mugavana oyo. Umota gete tumusabe bintato Mogwanja boygo. Mogwaka chingo bire liara igwatolendere bintu bisai. So your excellency go kolera embure ya tule toligeri obwoya abantu basimekere kibana. Bose bona abantu bami. Eli akabere chinyagitali cheto your excellency. Chitarere na okutabiri gondo batele bo fo ibere lirogoro ase enyorole koru na marani to ebintu bisaine abantu bakorera na gukorera form jeje basari your excellency njato to bokong na ende buna naruga abantu mbande binga oligie nchera okoje bali batanyore de form ekiagera problem njale ngo ngenjo twachirwa a system where you are to me entangani ya abantu abakoro kunga community health promoters. It was good. It identified the right people. So nimanyete, you have heard it and you are going to prove what you are going to do. Asa yo ndogo tebenga ongera sana Dr. Rege. Naende ndogo tebyo mugaba na itombi yamona soko mochora. Ndo como saberá colega asiengia. Lakini wimbo mbaya au wimbo mototo oyo no magani ochete tiga magana impeachment bono iga motebi tiga colega asi. Yose wa nimanyete no nyeno mugaba na last time necessary konyora taramanya lakini bono he has known. So nimanyete ngumu muroyo atafanya kazi nzuri. Iwo Dr. Rege to bano bwoba oyo gago tebi ngo collegas amangana impeachment yeyo ne terminology to ya bunge lakini ayege ntaro wotebi nga ufanye kazi asa yama katiko tigera na nye numa te isimayanga brother lakini karongo gene no ninje na nyenyekea o ngagento na alendera abantu bono toja uwaka chindo to chaka kolera oko no tenga bangakire inki bakoboli abate abanga torato egeti abate anga torato akende bose wana abantu bami mboratu wa mutoma na se miake yebere. We know your work so that you set the pace for the second term. Your excellency nche mbwate policy yemo njetini kokwana igore ya siasa paka chikura chigo cha wika na nyora aba muraba gonchoka na ali bakoligie kero ngabate bijisuku cha tigarete isato mwitu wakwanete naye oroje yemo yaerete ya 2024 ndo tigarete 2025 2026 erinji suku chitigarete gaki ntokora renteru ndagereri umugaba na kolenta ntoko mwagere chinguru nya gotorendere ndagera 2027 father toko kora pasaka uchakera umutinyi ugatano tumaochaka siasa teka babo umaete toko kora siasa nyinge mwako oyo au sinyo colleagues tiatokea ni chimeme to colleagues unabona your excellency procurement ye chipara ya elire abantu mbaje tekora tabone abande bakorire gas mo gwanja egasi mne ye koreki egenderere umwako oyo makoli oyo akagendirie eruro chet makoli tenena so bonke gogiali eruro chet akagendirie gari amatobe yaita rero chipara rero asena tai rero tabwati gasi yakora